Pini so-arlo ase angtong pajai mek along, kiphir kethak anatthu Karbi so-arlo atum ase angtong ko-an thema, laso aphuthak kachethanji aphan pura, Karbi so-arlo angbong pekethak thekser, lapen pekethak pen ajok hemtun along kacharchakdun, lapen ale kachepado-i, alon dojot abangpi aphansi pini nelitum chopha pon-iklo. Alangli ke Sangpi Radha Teronpi henlo. Alangli non mamat Birla Longki Inghi arong alongsi dobom lapen peri kethak asim kemesen ajoksi alang kethak aperi aning kedok abang do-o asonsi thekdamlong. Laso ajoksi alang hemtun ke kulat asonsi chemanlo. Lasi pini ke alang keklem kedam pekethak aphuthak lapen pekethak pen kachojor kacholang pen ko-an ale chepado-i thek ma, laso aphuthak kachihu chipuji aphansi chopha pon-iklo. Lasi kaprek alam chethandamde aphrang, radio karju arat atum aphan kardom pajirlo, lapen nangphan setame kardom nangpajirlo, kehaipi kardom. Kardom. Tangte nang konatsi pekethak kacharlidun ma lapen komantu pensi pekethak ma, laso aphuthak radio karju arat atum aphan chethanji ma? Kalang, ahoklo, neli men ke Radha Teronpi, neli kedo ke Birla Gate, Longki Inghi arongsi neli non mat ke kedo. Lapen neli pekethak kecheng, kethak cheng ke neli bihek penlo, neli arta ningkan 15 la-ansi dolang. Sitame halaso ahut neli school dunbom ahut, school suti detlo pulote neli pai atum therang kethak along pensi neli langdunpo, daksi untik dodunpo, langdunpo, laso pen aphisi neli pai atum kethak ahonsi kepadum tangpon enpon joisi hapongrep anatthusi neli alat neli pai atum kethak asonthot neli keran kachonghudam, kethak kacharlidam, lapuson pensi neli kethak kecheng. Lapen aphi aphi abang ke neli lapusi thakbom thakbomlo, idea ta dobomlo, aphi an abang ke neli pai atum ta nang kethakji, nangli ning hang-e hang-o le pulo tangte nang akelok plan thaktha pu amatsi neliphan asap-o nangranpilo, jamrongsi nangpathaklo plan, ajamrong akelok saidesi neliphan nangpathaklo, lapen ke aphi pini thaklo, aphi dop ame kave asonsi neliphan nangpathaklo, lapen ta neli patangpilo, thak, lapusi neli thakbom, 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 thakbomlo, anke ahi sove hai ta charlidunlo, thaklo, anke aphi ke kenam atum ta vanglo. Halaso ahut ke ador keso nailo, neli bihek ahut kethak abang ke 300 ador ta. Kalang. Anke 300 pen thak pen non pu an abang ke neli thakbom thakbomlo, lapusi school dunbom ahut setame neli 8, 9, 10 ahut ta lapusi school suti detlo pote neli nahok ta damdepo therang thak. Neli ning hangpik neli therang kethak. Lapensi neli thakbom, thakbom, thakbom abang ke aphi an abang ke kor atherangsi charlidunlo. Neli kor atherang kethak abang ke neli ningkan 18 arta an ahut pensi neli kethak. Kalang. Kecharli cheng. Kalang. Hala ta, hala abang ke neli te atumsi kethakbom, amat lasi alangtum abang ave phitlo pulo tangte neli abang kethak chonghudundun kopusonsi kevungji ma pu labangso design pensi alangtum kethak a-design kelangdun pensi neli kethakdun kachonghu aphi ke ladak pen lapu keran kethak kevung a-design lapu hai langdunlo. Lapensi ako neli methang aphi abang ke bang therang along pensi lapu kachohang pensi neli ip ke therang arjon isi along pen pakep an ranlo pulote neli ipak ala therang ahemphu aphan pipo, lapusonsi neli thak kethak kacharli idun-i. Kor therang thaklo, anke pe, pe seleng, pekok, pipine lahaisi neli thakbomlo, jorbomlo. Kalang. Lapusonsi neli kai along non puta solibom. Kalang. Ha, choro piklo, radio karju arat atum aphan komantu pensi pe kethak kacharlidun cheng ma, laso alam kachethan pajirmi apot. Tangte puthot neli nangliphan nangkarjuthu kangtung alam. Nangli kethek pe amang ason ko-an doji thanpon-ikji ma? To neli thanji. Pekok ke neli kethak cheng abang ke pe seleng si neli kethak. Kalang. Pe seleng akiding si neli kethaklo lapen aseleng amang ajasi thaklo, anke amang aseleng thaklo, laso pen aphi lote chiri arong pusi kipu pu ho, same chiri arong thaklo, lapen chiri arum along ke ingnar si kapado do, anke laso ingnar along ke asi pen asi abang ke vo si kapardon, lapen asi pen asi kethak abang ke ingnar along monit si kapardon don, lapuson si neli thakbom. Kalang. Anke la vamkok pu abang ke voso me kirip, anke ame kanghai apaipi, lapen ke nothengpi avamkok, lapu hai sitame neli thakbom, lapen ahi sove avamkok, anke mir apu avamkok, thengpi arong avamkok pu lapu hai sita neli thak longbom. Anke pini abang neli kethak thak abang ke pasantok kejok, lapen ahi voso amek, mir apu, arni akeng, ahi asove, rongkhang ahi, ke ahi so, anke voso amek, voso amek kacherok, phongrong su, ahi amek ave, thinlangpong kapachelar, amek kanghai apaipi lapen apaiso, lapu hai henlo neli kethak. Lahai abang ke thakbom titi pajalo dei. Lahai abang ke neli thakbom bo. Non pusitame thakbom lang. Kalang. Tangte mo pen itum therang kethak alam si itum kachethanlo apot. Therang kethakji aphan therang jat ko-an si nang ke-ot, laso aphuthak nangchethanji ma? Neli therang kethak abang ke kachivur pen ta thak, lapen kor pen ta thak. Kalang. Ke pini abang ke labang ke kachivur si kethak thaklo, ke vamkok abang ta neli akor pen thakthe. Kalang. Kachivur pen si kethak. Kalang. Tangte kachivur atherang along kopipi ajaton si kedo, laso aphuthak tame thanji ma? Athenghu, athening, aharpi, ahi-i, athinlangpong, a-idoi. Lapu-an si do kachivur atherang along abang ke. Kalang. Tangte mohet kor atherang tame nangli thak pu alam chethanlo. Kor atherang ke komantu pensi nangli kacharlidunlo? Aphi an abang ke neli lapusi thakdetlo. Anke kulat hai kachongpuji pusi neli ning mathabomlo, ho aphrang penta sitame charlibom lang amatsi neli kulat hai an kangpuji aphan abang ke neli pai neli po atum an sitame nangkroidunde. Kalang. Nangli charli nanglang pusi neliphan nangpu amatsi kulat ke dolong pulo tangte nanglo thekthedetji pusi neliphan nangkipu sitame neli arjujedet amat lasonsi thak varetlo, hemsi lapusi chojor ponbom, thak ponbom, lason along ke ape amang abang ke ajat ajat amang seta ne thaklo, mir seleng amang thakdet pen aphi lote loji amang pusi neliphan nangtoilo, lapen neli thakpilo, lapen hijab amang, mir apu amang, lapen pine kijir amang pu lapu hai si neliphan nangtoi bom. Lapusonsi neli thakbom. Kalang. Tangte vamkok abang ke? Vamkok abang ta neli thakbom. Vamkok abang ke neli ajojo si kethak, halaso ahut abang ke. Vamkok kethak abang ke Amri aso vankok si neli kethakdun cheng. Apotsi amang ta dingpikpik lapen sung ta sungpik, abarlim ta dopik. Kalang. Halake barlim pharo an an do Amri aso vankok ke. Anke ladak ta amangpi abang ke seleng a-type ason turpo, laso aphi lo tangte thengpi arong si, chiri arong si lapu mir apu pu pado chen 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 asonsi neliphan nangthak nangtoibom. Lasonsi neli thakbom, lapen aphi aphi ke voso mek anta neli rip kirip nang ajat ta thaklo, lapen alason aphi dop amek kave pini ahi kethak ason thot thot sitame neliphan la vankok nangpathaklo. Lapusonsi neli thakpiponbom, jorponbom, lapuson jatsi ne klembom. Kalang, tangte poho lapen choihong thor lahai ta nangthakbom ma? Oh, neli thakbom. Choihong thor abang ke neli penang an thaklo, a-jacket hai ta lapu kor atherang pensi neli thakpo, anke hemsi neli roipo, lapusonsi neli jorbom. Kalang. Anke akelok ke risomar atum aphan pusi neli chinidam lapen monit atum nangkenam seta risomar atumsi la kelok abang ke ke-ongdung atum ke nangkenam. Kalang. Anke lapen akaprek kaprek akelok, akilir, aki-ik, aki-er, tangho akaprek kaprek atum an abang ke neliphan penang an sarmar atumsi order kevang vangpo, lasonsi neli thangbom. Kalang. Tangte pekok amang nangkethak longtang kopipi apekok amang, mane monit atum kachihungnei ma mate nangkenam abang ke-ongnei mate la nangthak pitha pu nangkachotoi abang ke-ongnei ke kopipi amang lo? Non mat ke neliphan ke ke-ongnei ke hijab amang ta do, anke seleng, anke lason mir apu, lapuson haisi non mat ke ke-ong, anpen kejir amang. Anke voso me kirip lapu hai asonsi neliphan ke-ong. Anke voram amang si kepardondon, lasonsi ke-ong neliphan ketoi. Kalang. Nangchoro-iklo, kopipi ape amang si kethak longtang ma, laso aphuthak radio karju arat atum aphan kethan nangpajirmi apot. Tangte puthot nangliphan nangkarjuthu kangtung. Pe kejor, mo pen nangli chethanlo, hem along chibi ta longledet anlo, kulat along kebidam ke aphi alamlo, hem along tame bilongle thak tangte aphrang pensi bang nangrai-et titi pu alam ason lasi. Laso pe kethak pen ko-an ale chepado-i theklo ma, laso aphuthak nang radio karju arat atum aphan thanpon-ikji ma? Thanji la, neli laso pe kethak pen abang ke penang an neli hemtun along, neli penang an neli hem asor along kacherapdun along dolo, lapen ale ta neliphan do, lapensi ipak abang ke neli alangtum jongsi pak thom phli pho lasonsi inut amonit nampondetji pulo tangte neli ape amang pen lang pen abang ajo ketur pen lang pen po. Jongsi laso pe ke ne, ine personally inutvet aphansi kejor 5000 pu alonglo pulo tangte alangtum aphan ke pak pho throk kepon along ke neli 3500 lapen 3000 lapusonsi neli enbom. Kalang. Anke kisuman atum abang ke neliphan ahon nangchethondetpo, nangphan ne kethak anam nangpidetpo pusitame inut banghini aphan bang neli lason thakpi. Seta halatum aphan neli ahon jongsi nangchipi pulo tangte neli 2000 si endunbom. Kalang. Amang pen langpo hala neli kethak ke, pe kethak abang ke kosto o amat tema jo. Kalang. Amatsi tema. Neli abang ke 2000 lapusonsi endunpo, lapen ape jongsi pine simple pik pensi amang ta nangpasimple o pulo tangte labang ke neli 1500 lapusonsi neli endunbom. Kalang, kalang. Alangtum neliphan phone nangkuripo, lapen phone along pen message nangcholopon ke neli ta phone pensi lapusi tang-etlo, ta pusitame neli thanpo, anke alangtum vangpo. Tangtelang pusitame alangtum vang pen nangchelangpo, alangtum ne keklem anong nam apot an sitame mo vangpondetji pupo, nephan nangtekangdet titi lasonsi neli sulibom. Kalang, kalang. Oh, padiklo, nangchoro parpiklo, la pe kethak pen ale kachepalong laso aphuthak nangkethan apot. Tangte la pe kethak pen ale pu asonlo jo. Chiklo jon pen ko-an an an longthek laso aphuthak tame nangchethan-ikji ma? Labang ke ili jongsi seletledet pulo tangte, ahon kenam pen bade ke 30,000, 40,000 an chiklo jon along long un. Kalang. Nangchorolo tangte laso ape kethak lake, nang inutvet kethak pen apotlo ma, mate nanglong nangkacherapdun kaprek lapuson ta do-ik ma? Lake neli inutvetsi kethaklo. Kalang. Labang ke neli sangselo, mane apor kachelonglo pulo tangte neli ke bang imek ta jangjelo lapusi, kaita hala therang kethak adim alongsi la ne tang nangji pu abangsi kaita nening dolo, mane rest relo, asapso apor ta neli ke padamde pin lapuson ajat anlo jo neli keklem. Kalang, kalang. Nangchoro parpiklo. Kalang, kalang. Nangchurupiklo, therang alam aputhak nangkethan pajirmi apot. Tangte non amat nangli akemang. Mo pen pulo kulat along kachibiji aphan anta apor ave, hem alongsi nangthumdet titi pu lasi. Non ephrang nangli akemang dam kosonlo la pekok abepar keklem-i pen? La neli akemang dam abangke, non ephrang kevangjilang abangke, la akulat kebidet anji abang pulo tangte neli kethak atum aphansi chiripo, mane kethak kulat kebiji aphan abangke kethak atum aphan neli monit chirisi, ani inutvet pen thakthedet pensi anut kaprek kaprek aphan chehangponsi lapu bang phli pho amonit aphan chehangponpo, laso aphi pensi neli akulat kebiji aphan anke neli non mat neli ning kamatha. Lasi non amat abangke kethak abangphu mesen amonit sitame neli longlelang. Lasi longlo pulo tangte neli isi ahempum bahari chikimpo, ladaksi hum pho throk atherang neli bipo thakpo, anke kulat an chibiponji pusi neli non mat ke kemang. Kalang, nangchuru parpiklo, lason aphrang anat kemang along lapu kahimanpon amang kachibipon apot. Tangte la therang kethak alamsi ili kachethanlo ponjo. Non an therang kethak ningkan 18 arta pen non an jo kethak asonsi nangthekdun longlo. Tangte nang kethak apekok anat ansi lelo ma? Oh, labang mate penang an le kelelo bon, East West ta penang an neli sim ke kele ke dolo. Kalang. Lapen an an akahelo atum sitame halapu ta lason kethak, kephir kethak abang do-olo pusitame lapusi nelitum ejirpi ejirpo atum pen chechinibompo, halatum chingthangpo komatsi la kethak pu lason alangtum aphan arjupo, anke alangtum abangke halasi kethak pupo, o ne ta lason nangji pupo, anke ne phone a-number endunpo, lapuson pensi phone pensi nang contact bom, nang contact bom, alangtum lapusi vangbom. Kalang. Lasi nang enbom, lasonsi halapu East West anatthu an sitame ne sim penang an kele dolo. Kalang. Nangchoro parpiklo tangte, mo pen nang nangkethan, nang kethak apekok ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame penang an chetanghu anlo. Penang an atum ke akar-i pen nangtoipo thakpi longlo. Laso aputhak nangli nangthanlo. Tangte non an nang la-an klem chepaduklo, phirlo thaklo apotsi, pine sorkar pen nangliphan kopine akerap, mate konatne tangka nang avarsai kapachingthur-iji aphan pu lason nangkedeng long, mate nangkerap abang lapuson dolo ma? Lapuson abang ke neliphan aveklang. Non amat ke aphrang ahut neli hala CM sir along an patebok damji pu mathalo. Sitame angbong along abang hala neli hem asor abang lapu-an ke nangne, nangmethang chepaduk pen le klemnon, bang akerap nangnelo, Arnam si itum aphan ke nangrapdun. Monit akerap anparta Arnam itum aphan nangkerap si keme pu amatsi neli nahok sitame patebok be. Kalang. Lapen bang akerap abang non mat ke neliphan avelang. Kalang. Mate nangmethang si chepaduk cheparang pensi aphrang dambom lapuson lo ma? Labang ke neli methang pen. Kai sitame neli methang pen mo lapu a-capital ke kaita nangji. Mane ajat akam le klem pusitame a-capital abang ya kenangsot pu pusi neli ke kaita la arjon isi along neli jordet sitame ahon kenamji aphan abang ke kaita chebivet lapusonsi neli methang ahin pensi chebibom. Kalang. Choro parpiklo, laso aputhak nangthan pajirmi apot. Tangte mo pen nang nangthanlo chiklo jon pen 30,000 an an, ahut pen te 40,000 an an tame pe kethak pen longlok titi pu. Tangte lahai osomar kachelang-i along ko-an an akerap nangthedunlo? Neli abang ke pe kethak pen loksi neli osomar ke banghini do, la akleng abang ke non BA charlibomlo, lasi la BA kacharli tok an sitame alang asarbura aphan abang ke laso ahin abang ke neli hangpon-ik-edetlo. Kalang. La pe kethak pen loksi banghini osomar aphan sitame neli langponbomlo. Kalang. Lapuson along ke hala kebi abang ke dak Diphu Don Bosco si kedun, alangphan abang ke non class 7 lo. Sitame alang asarbura aphan abang ke pasiksak ponpedetlo. Kalang. Pe kethak pen apotsi. Kalang. Choro piklo. Tangte pini so-arlo atum aphan pu nang ho, Karbi so-arlo atum aphan. Kopi alamsi kiphir kethak anatthu nangli kethan pon kangtunglo. Kalanglo, la ili so-arlo atum abangke anuttin amat ke thek-et-et tahai. Pusitame neli akemang dam, neli akethan kangtung abangke ili so-arlo atum sitame ahemtun along pusita pinso atum along mate ehem asor along kacherapdunji aphan ke lahai abangke emethang akam lo apotsi ili kethek kenangsot lapen kecharli kenangsot apotsi non thek nangji lapensi ili so-arlo atum ke kiphir kethak ke kenangsot apotsi kethekthe atum sitame charli pulo tangte ehemtun along aphan akerap penang an do pusi neli than ingtung lapensi thekpo ason tangte anuttin ahemtun tin ahem aso-arlo atum ta lapuson asai akaprek kaprek, pine government asakuri jongsi longdundedet pusitame lapuhai hem totlun akam lo apotsi lahai abangke klem asonte mesenji lapensi lo le thek pusitame, ili so-arlo akam lo apotsi kiphir kethak abangke kethekvek kenangsot pu abangsi neli pachini ingtung. Pe kethak thek lake, tangka kevangdet le kethek nangji lapu abang kali, lasi ilitum Karbi ajutang jubat kechepavirvedetji ke aphansi labangsi thek nangji lapen kechepachanji aphan pusi neli mathadam, lasi kadokave seta thek-et asonte pusi neli ahin abangke kamatha. Kalanglo, nangchurupiklo la, kenangsot ke so-arlo lapen ove kimi atum aphan pe kethak pen ko-an ale doma lapen ke, jutang jubat along kapangchodun setame isi kacherapdun avarsai pu nangli kethan pon apot nangliphan akiro nangpi parpiklo. Tangte pe kethak kopi an apor en ma thanji ma? Thanji. Pe kethak abangke jongsi ining kehang kenang, ining kehang kechepapleng pulo tangte i-ok aphan ta chemathathedet pensi thakdetpo, arnisi along lapu simply amang pine hai chibi-etlo le pulo tangte arnisi along ipak lapen arni pen arni la non ason barikha apor ahut ke pakni an kethak un. Pulo tangte halaso ahut la-an kethak ahut abangke ajo pakni an thakji pulo tangte adap 6 baji pen thaklo pulo tangte 2 baji an epak tangpo. Laso aphi pen lote ako apak kaprek chenglo pulo tangte lapu arni kangsam pine akam, hem akam kacheklem ajat kadokave pen aphirlo pulo tangte do ajo 10 baji an lote ako epak tangpo. Lake apekokdet lapulo ma, mate la achoi pen penlo ma? Achoi aphan ke ave. Achoi aphan abang kali, lapu apekok epakvet abang aphan pulote pakni tang un. Jongsi a-blouse pen apekok pen pulo tangte la epak ansi arnisi thakchotpo. Kalang. Lapuson lo. Kalang, kalang. Tangte lahai apekok abu kehom tang pulote ko-an pensi kejorlo, lapen abu homhe pulote ko-an ador pensi kejor thulo? Labangke hala amang aling, hijab amang atum ason pulo tangte ke hijab amang turpo, anke hala amang hijab amang turdet pen aphi lote athengpi arong ta kaprek kaprek lapu ahiring tangjot pulo tangte lake 5000, 6000, kalite 8000 lapuson setame nelitum jorlo. Labangke abu kehom tanglo. Abu kehom tang pulote 9000 si nelitum kejor. Kalang. Nangchoro parpiklo, tangte la abu kehom ko-an an apor enji laho? Abu kehom ke labangke hala a-design aling. Kalang. Labangke a-design kedo abang pulo tangte hala design bonai nangkokpo pusi arnisi nangji epak along. Kalang. Lapen jongsi ine simply lapu duphirso ape kethak ason nangthaksi abu ta lason thot pulo tangte hala ke arnisi along pakthom pakphli hom un un. Kalang. Lapusonsi nelitum ke hombom jorbom. Kalang. Nangchoro parpiklo. Tangte pe kethak along neli methang ta so-arlo apotsi kachingthang along pen chechinilo. Ejahak apekok ke Rolex kipi do. Ejahak apekok ke Rolex avepin pen pu amang si dochot. Tangte la Rolex kejokdun mate kejorpon along kethakno kethakme lapu kapine kacheprek lason do ma? kacheprek do. Rolex pulo tangte halatum abangke ahon shining o pinak apotsi hedi ahon ta inglit o. Ini lapu Thailand ahon lapen hon kevai pu ason ahon son ke kalidet apot hedi hala abangke asap akasiksak kedo. Kalang. Choro piklo. Tangte non malom ke hon ke tame kachihung do. Hon ke tame phir ta phir bom ma lapen thak bom ma laso hon? Hon ke pu abangke neli aphrang neli pai along abangsi phirdun chot. Kalang. Lapen non aphi abangke neli phirphe lapen hithi along abangsi neli namdampo, lapusonsi neli thakbom, jorbom, lapusonsi Kalang. klembom. Kalang, kalang. Nang choro piklo, pe kethak lapen ason ason amang lahai penang an akimi ason nangkachinidun dolo, laso kephir kethak alam aphuthak nangkethan apot nangliphan akiro nangpi parpiklo. Tangte ili kachethan dam nangji ke dopiklang tema, setame apor alam do apotsi pini ke itum ladak an le rip chek lonang, mo apor kaprek le chethan dam thunang. Tangte ladak an kevang lapen apor nangkachipi apot nangphan akiro nangpi parpiklo, kardom. Kardom.